tahu asal usulnya dari mana kan? Tolong deh bang, Tolong abang jangan jelasin coba. Kebohong. Saya ini bang, naluri saya bilang sih pasti anak saya itu bang. Tuh tompelnya lihat tuh bang. Saya pakai kagak kacamata aja kelihatan tuh tompelnya di mana-mana tuh. Ada 5. Nih bini bapak nggak mabok dari rumah? Dari rumah sih benar, cuman memang tahu sendiri di sini begitu dia ngeliat Iya. ini dia celeng katanya ini anaknya. Udah ngaku aja dia bang. Dulu. Gam, lo lihat nih. Lo lihat pendapatan kita bulan ini nih. Sini, Gung. Tau gak lo? Berapa ratus juta nih kita udah dapat nih. Kalau lihat pendapatannya sih 2 miliar bulan gini. Makanya masa kita kagak dapat apa-apaan, bonus kagak dapat. Kerja pengen dipakai. Kerja banyakin, jangan bercanda dibanyakin. Bengkel lu nih. Mana? Kalau yang namanya kerja, patuh sama peraturan pimpinan, sama yang punya pak, yang punya bengkel, bagaimana caranya? Bagaimana caranya? Lenger. Ya, betul. Gimana, Wan? Nah, bos. Pemasukan ya nih. Wah, pemasukan bulan ini oke banget, bos. Biasa, musim hujan, banyak banjir. Banyak motor yang mogok, banyak yang datang ke bengkel. Makanya minta hujan biar banyak, supaya motor banyak yang Nah, mogok. diminta udah. Tapi ngomong-ngomong, pendapatannya 2 miliar, bonusnya mana nih, bos? Gaji 200.000, keren amat. 200.000 termasuk mahal. Gue juga kalau bengkel gue lancar mah 1 juta lu setahun gue kasih. Maunya lancar. Ya sabar aja sedikit, orang hidup harus sabar. Gimana sih, bos? Ini ban lu kagak jual. Emang maunya diapain? Uang apa? Maksud gua ini lu suntik lagi nih. Habis lu suntik lu cuci jadi orang. Disuntik emang orang. Ini Yang nih. mana yang disuntik, Be? Nih, ini lu garis kemari, lu pakai silet, nah sono lu potong. Dia tanya ini bagaimana? Ban model baru, baru mulai keluar. Begitu. Bisa kan? Modelnya nyungsep begini. Jadi kita putar begini nih ya. Masih deh. Babe. Ya ampun nih anak. Ah, babe mah marah melulu deh, pagi-pagi udah marah. Sini. Sini. Pagi, Tata. Pagi sayang Krisna. Pagi sayang. Budi, Agam. Pagi Tata. Kenapa sih, Beng? Lihat anak gua apa kuntilanak tuh gitu. Be, kan yang penting bulunya, Be. Iya, Be. Kenapa sih Babe mau ngomel melulu, mukanya ditekuk begitu, ah? Babe mau nanya dari mana lu gini baru pulang? Biasa, Be, dari salon. Ngapain? Ya main dikur padikur, diukur-ukur, Be. Tak. Lu mah jangankan baru tiba mau 1 hari ke salon. 1 jam tetap aja muka lu sangar begitu. Babe kenapa sih selalu aja menghina anaknya sendiri? Be kan biar cantik, Be. Cantik kalau perempuan, lu kan laki. Malu sama orang, sayang. Malu. Malu orang tua. Ya makanya kalau Babe malu, ayo bukain salon dong, Be. Ayo kan supaya teman-teman datang ke salon, kan nanti keuntungannya ayah 40%, Babe 60% deh. Ah, itu kan cita-cita, oh. Khayalan, belum ada pasti. Belum pasti, Babe belum tahu sih bisnis salon. Pokoknya sekali lagi, gua yang namanya anak, apabila ini anak mendengar kata orang tua, lo tau sendiri. Pokoknya gua lepas. Biarin, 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 gua mati udah tua nggak apa-apa. Apa pantas Tata orang tua? bantuin dong, Tak. Habis orang Babenya tua kayaknya jatuh. begini amat sih sama anaknya sendiri. Pantas orang tua jatuh sendiri. Bukannya didukung. Udah sekarang gini. Be, bukain salon dong, Be. Ayo pengen sekali nyalon. Tak, masa sih orang tua 2-3 kali ngomong? Coba dong didengar. Ini kan buat masa depan lu. Gua udah tua, harapan gua apa? Ya harapannya, harapan nanti kalau aku mau salonnya kaya kan Babe kaya juga. Yang tadi bawa itu hanya sekedar hayal. Emang nggak bisa diajak ngomong lo. Ada apaan sih, Pak? Ribut-ribut. Ngapa, Tak? Ngapa? Ini Babe biasa deh. Ada apa sih, Be? Lagu lu tikus nyinying lu ah. Ya kan saya bilangin, jadi saya lagi goreng tempe apa ngabrit. Bahasa apa sih ngabrit? Lari, pirit-pirit, gigi. Ngibrit, ngibrit, maksudnya, bos. Coba Laki pengen gue diganti nih bengkel. Oh, jadinya ntar ada penerusnya gitu. Nah kalau salon hanya biaya gue habis-habis, artinya kagak ada. Kalau Ayah kan udah bilang, Be, nggak bisa di bengkel. Keluar lagi tuh bos aslinya bos. Jangan kenceng-kenceng begitu apa? Oh, Dracula. Habis kesel nggak mau ngedenger sih. Eh, dengerin kata Babe lu itu gimana sih, lagian udah dandan udah kayak lumba-lumba begini. Suruh Babe lu suruh belajar nih, tuh megang motor, no megang kunci, no gitu. Jangan begini nih, apaan ribet. Buset, ini berbulu semua. Eh, biarin ini bulu kesayangan gue. Kalau sampai bulu ini hilang, gue bisa mati, tau nggak? Lah, bulu hilang lu mati. Emang hidup lu lantaran bulu? Ya, begitu. Emang modalnya gue begini. Kita mana lu dapet duit nggak begini doang? Mari, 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 mari. Eh, gue aja lu, Be. Lah kok bapak begitu nggak boleh. Tak, kasihin, kasihin. Bilangin deh tuh sama bos lu. Dikasihin, mungkin Babe juga pengen ngerasain bulu-bulunya, tak. Ah, Babe mau. Coba. Nunggu ayam negeri. Ambil mas, ambil. Udah tak samperin dulu biar jangan digebukin. Tahu lah lu gede digebukin. Babe, ah, Babe kalau tolong bilangin dong, Be, kalau air di salon. Gue makan lu. Awas tak lu dimakan sobek. Jangan, ini jangan, Be. Kakak nggak boleh nakal ya. Mau ngelawan Bilangin no. Mau ngelawan orang tua lu? Lu kasih nggak gitu? Gua ngajar lu ya. Gua sebegitunya takut gak mau tahu. Sini, gua jadi tawa. Bantuin bos. Sini, sini. Kalau bapak marahnya kurang serem. Masa marah sama anak lagi begitu baik. Jangan dong. Tolong, Bang. Ini model saya, orang semua mengenal saya dari bulu-bulu. Ntar beli lagi. Nggak mau, ini susah. Ntar gua beli. Kamu mau ngapain sih bulu-bulu ini? Pengen dijajal. Eh, pokoknya lu gak kasih. Gua kagak setuju soal gitu-gituan. Gila, kau bakar. Udah pak, yang mending orang urusannya begitu pak, bagaimana pak? Saya bilangin ah. Jadi galakan dia sama gua. Gimana nggak usah takut. Kenapa, Be? Jadi bulu-bulu ayam mau ditahan sama Babe. Terus ayah disuruh apa, Be? Aduh, Be, jangan, Be. Sabar bos, bos. Sabar, sabar bos, sabar bos. Sekarang Babe maunya apa sih? Kris bilangin, apa maunya Babe? Dia maunya itu bulu dikasih ke Babe. Terus saya suruh ngapain? Jadi bengkel, kerja di bengkel. Lu itu bulu gua ambil, lu kerja di bengkel. Mana orang bak tadi? Tuh, sini. Yang mana, Be? Yang mana? Buru, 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 buru. Lu kudu nurutin babe lu. Udah deh, Babe Tapi lu. si Babenya gini kuno banget Babe sih. lu udah tua, lu seneng-senengin Babe lu deh. Nih, pakai. Apa itu? Hah? Eh pak. Kalau si bapak ngomong yang serius jadi dia kagak takut. Iya, baik begitu. Udah kasihin aja ke sono. Kasih itu tuh, bulunya tarik tuh. Apa tuh? Eh, tahu Be, masa saya suruh pakai yang Ini beginian? namanya juga baju bengkel ya, kayak gitu. Bulunya kasih. Nih, Be, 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 apa tuh, Be? Ambil, Be. Ayo mau pakai tapi yang baru ya, Be. Aduh, kotor ya Mas, tangan ada ayah. yang baru nggak, Mas? Kasih lah dia yang baru. Udah tinggal satu. Ya udah ya, Be. Ini udah berapa bulan sih nggak dicuci-cuci? Pokoknya ayo bukan ganti yang baru. Kalau emang Babe keputusannya begitu, Udah tak ngalah tak sementara ngalah ngalah ngalah. Iya, kan gua bilang tadi iya. Udah iya, udah iya, udah iya. Iya kan iya. Udah iya, udah iya. ya udah Be. Terserah ayo pusing deh. Udah ayo ganti awas ya. Udah, ganti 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 ganti. Ah, Orang tua kayak gini. ngawan mulu sama orang tua. Ya, sekali-sekali gak apa-apa, tah. Putus jantung punya anak atuh gua. Memang beda. Saya juga ngeri ngeliatnya tuh, Be. Kan gua nasihatin bener demi masa depan dia. Iya, Satu Be. contoh nih, lu orang yang berpendidikan hanya bisa di bengkel kerja sama orang. Nah, bener begitu. Kan begitu. Nah, Nah, Coba kalau pendidikannya ada. Segala ginian ini dipakai. Apa artinya ini? lagi musim sekarang itu, Be. Ya musim sih musim, tapi kan kalau emang dia perempuan murni nggak masalah. Nah, oh, bos pantas juga, bos pakai gituan, bos. Oh iya. Assalamualaikum. Ya. Aman. Ini nih, Kenapa bu? itu tuh si bapak bawa motor ngebut dari tua-tua. Eh, gorongin dong nih. Woi, ya ibu itu kan aki-aki bengek kesian. Beginian. Nih, Mas, Mas. Lu jangan ngina lu, gue bayarin lo. Emang saya boleh neng dibayarin. Kenapa ini? Ini rusak tuh bocor. Kena paku di jalan tadi. Oh, gitu. Jadi pengen Ih, ada Dek. orang tuh. Dek, Ini coba mana orang-orangnya nih, suruh dandanin. Orang-orangnya lagi makan siang, Pak. Ada tuh satu dia bisa. Oh. Dia mah biar orang baru juga wah benerin truk kayak bisa, apalagi cuma motor kayak gitu. Lagian dia kenapa nangis? Ini tahu tadi kakinya kenapa? Sini Dek, Dek, sini, sini, sini. Kenapa nangis sayang? Ini kalau ibu tahu jalan ceritanya, Lalu pakai cerita apaan sih, Kak? sedih bu. Sedih. Lu kayak film aja pakai cerita. Pakai jalan cerita emang jangan sundang lo. Ini nih, motor ibu tuh rusak tuh. Bisa nggak ngebetulin? Bisa nggak? Apanya bu? Lah kok bengkel nanya? Ya saya kan nggak tahu yang rusak yang mana. Gini. Ya periksa aja. Coba ya bu, saya periksa. Kenapa? Lalu liatin apanya, Tak? Enggak, Tompet. ini motor apa Sini, sini nih, sini, sini Bang. Ih, Bang bener Pak. Kenapa? Ada tompel. Nih tompel udah lama nih. Iya bu, dari lahir ini tanda saya bu. Di sini ada tompel. Iya, kok ibu tahu? Di sini, Iya. sini juga. Loh, kok ibu tahu? Ada di mana tompelnya? Iya bu. Bang, aduh saya kan naluri saya Bang bilang ini anak saya Bang. Iya, ada orang tua saya bu. Ada orang tua. Ini masih ada. Ibunya sih udah meninggal Tuh, kebabrak Bang. kereta. Hah? Iya bu. Ini aja Bang, mendingan Bang, kita panggil bapaknya dia, kali bisa ngomong. Bapaknya masih ada nih. Ada. Coba, coba. Bapak, weh, bapak, bapak, weh. Pak, Pak. Biasa manggil orang tua begitu loh. Ada apa? Ini. Iya. Pecah ban. Nggak tahu pecah ban apa Ini apa. Bang, ya masalah namanya jalan di kampung. Saya mau nanya ini kalau memang anaknya Ya. tahun berapa lahirnya, dapatnya dari mana, dan siapa namanya saya pengen tahu. Kau yang lahir kan bini saya emang nggak tahu. Iya. Ya kagak tahu, tapi ini kan tahu asal usulnya dari Iya. mana kan? Tolong deh Bang, Tolong abang jelasin, jangan kebohong. Saya ini Bang naluri saya bilang sih pasti anak saya itu Bang. Tuh tompelnya lihat tuh Bang. Saya pakai kagak kacamata aja kelihatan tuh tompelnya dari mana-mana tuh. Ada 5. Ini bini bapak nggak mabok dari rumah. Dari rumah sih benar, cuman memang tahu sendiri di sini begitu dia ngeliat Iya. ini dia celeng katanya ini anaknya. Udah ngaku aja dia Bang. Dulu. Jangan suka maksa orang. Bukan, saya kan perasaan bisa tahu. Udah, Pak, ngomong, Pak. Ini coba tolong jelasin. Ya beginilah kalau emang ibu minta penjelasan dari saya. Iya. Sebetulnya memang anak ini bukan anak saya pribadi. Nah! Apa saya bilang? Bang, bini abang gila. Aduh. Ya Allah, ibu saya. Ya Allah. Aduh. Udah gede Bang. Ya. Ibu. Ini begini dah. Kalau begitu ini benar-benar anak saya dan anak ibunya. Kalau begitu kasih tahu. Nih, oh sekarang namanya si Tata. Nih kebenaran tak, ibu kan di rumah punya usaha. Selain babe lo punya sawah, ibu kan kepengen kalau udah tua-tua pengen punya salon. Punya salon. Heeh. Kan kakak lo si Titi. Namanya si Tata namanya lo. Terus abangnya Tutu. Nah, sekarang lo Tata kebetulan ibu punya salon. Nah, salon itu lo yang pegang deh. Masa ibu sih? Ah. Aduh. Oh mas, aduh, angan-angan gua tercapai.